Witam Was świątecznie. Degustacja świąteczna. Sobotnie popołudnie. Rower już był, można wypić piwo. Dzisiaj Pinta, ta sama seria, dwa różne piwa. Hazy IPA i West Coast IPA. IPA to go, tak się nazywa ta seria Pinty. Okej. Pierwsza będzie Hazy, bo takie same plato 15, ale że mniej alkoholu, bo 6 z tego 15. West Coast to jest 6,5. Oczywiście mój ulubiony producent, jeśli chodzi o, może poza jeszcze 100 mostów, składy pełne po zeskanowaniu kodu, które macie tutaj, skanujecie i wiecie niemal wszystko o tym piwie. I przeczytam Wam przynajmniej skład. Woda, słod jęczmienny, pilzneński, dekstrynujący, słód pszeniczny, słód owsiany, maltodekstyna, chmiele, do kotła strata, na Whirlpool mozaik, na zimno do tanku Galaxy, Sabro, Cry Hops, drożdże Verdant IPA. No, czyli nie na, to jest nie na popularnym w Pincie na piątce US, tylko jest na Verdancie IPA. No i fajnie. Dobra. Resztę to powiedziałem. Wszystko jest jasne. Próbujemy. Nie, no tak. O, fajne. Sabro jest tu, czyli powinien być kokos. Trochę czuć. Like. Hazy. Tak, ale ładne hazy. Nie jakieś brunatne, nieprzyjemne. To gazowanie, tu widzicie, tak idzie ładnie do góry. Wszystko wygląda sympatycznie. Piana jest biała, gęsta, nie za gruba, ale gęsta, w fajnej strukturze. Zapachy właśnie bardziej kokosowo-ogórkowe. Zielony owoc i trochę ten kokos nie przesadny, ale jest. Litchi trochę, nie ma czerwonych owoców. Klasyczny zapach dla hazy. Na hazy nie ma, nie wchodzi słodkość. Jest wytrawne, ale tak zrównoważone jest, tak nie jest przegięte. Goryczka jest spora. Goryczka jest, muszę powiedzieć, spora już przy pierwszym łyku, czyli na pewno będzie większa później. Wytrawne, ale też tak no, nie przesadnie. Fajnie zbalansowane, nie jest przegięte w tą gorycz, ani nie jest też słodkie. Znaczy, jak niektóre hazy, tak, że w taką mdlącą słodycz wchodzą, właśnie mglistą. Nie, tutaj jest to zrównoważone. A chmielowość? Fajnie. Fajna gorycz. Fajna gorycz, taka około 50 jest, myślę. Tak bym obstawił. Dobrze, to teraz seria ta sama, grafika podobna, kolor inny. Teraz West Coast. I powiem Wam, jakie West Coast, jeśli chodzi o zasypy, ale chyba Wam nie powiem, bo wszystko się zepsuło. Asystentka mi źle nastawiła, ale już mi dobrze nastawiła. Także tu tak, woda, słody jęczmienny, pilzneński, dekstrynujący również tu jest, chmiele do kotła, Simcoe na Whirlpool, Idaho 7 i Centennial. Na zimno do tanku Simcoe,
drożdże Safe Air US 05, czyli te już te, na których zwykle robią. Ok. A, bo są dwa, Simco i Simco Cry Hopes. Bogato. Zobaczymy, jak to będzie smakować. Z puszki bardziej to fajnie pachniało, z puszki to pachnie, ale mniej w sposób mniej wyrazisty. Może jeszcze o procentach? Mówiłem już o procentach, że 15, na początku mówiłem, to jest 15 Belgii i 6,5 z tego. Oczywiście jak zobaczycie różnicę. Aha, i tu bym się zapomniał, bo przy okazji tej degustacji miałem wam powiedzieć, że ostatnio piłem z Widawy California Iber Ales, czyli West Coast IPA flagowy. I słuchajcie, coś przedziwnego. To piwo i wyglądem, i smakiem to jest czyste hazy IPA się zrobiło. Więc jakbyście mieli, pili ostatnio, napiszcie mi, bo jeszcze Tomka Kopyry sobie odwinąłem sprzed roku jakiejś degustacji tej Kalifornii, bo ale z tej samej butelce, nie wiem, czy sprzed roku, przez dwóch, i to było inne piwo, i z wyglądu, i ze smaku. Otworzyłem i California Iber Ales wygląda tak jak to i smakuje tak jak to. Czyli smakuje jak hazy, a nie jak West Coast. Kompletnie poza stylem. Nie wiem, o co chodzi. Wlali inne piwo. Dobre jest. Ono jest dobre, ale to nie jest stara California Iber Ales. Także prośba do was, jeśli byście wypili California Iber Ales, to dajcie mi znak, jak ono wygląda i smakuje. Ok, a teraz wracamy do West Coast, no, który wygląda tu. No piana mała jest, szybko znika. Zapach jest mały. Nie powala. Też małe skosta jest trochę za jasne. Jednak. Nie no, przyjemnie jest, fajnie. Ja lubię coś takiego, tak? Chociaż ostatnio piłem inne zupełnie West Coasty. Trochę za mała różnica w goryczce jest między piwami. To powinna być większa. Jest fajne, tak, jest dobre, ale bardziej przypomina jakiegoś Stronga tak naprawdę niż West Coast IPA. No tak, znaczy przegiałem, wiem, ale trochę mi się kolor nie zgadza. Chociaż mi to piwo smakuje, podkreślę. Gładko wchodzi jak na te 6,5 V. Oj, tam czuć chmiele. Nie no, oczywiście, że czuć, no, ale ja nie mówię, że nie czuję tych chmieli. Jakiego Stronga. Zajebiste West Coast IPA. Do zajebistego West Coast IPA to mu brakuje, upieram się. Ale wiesz, to jest taka edycja Lidlowa, no to moim zdaniem oni tak... Taka light, no. No okej, okay, tak. O, gdyby to było nazwane Light Wild West Coast IPA, to... Tylko, że te procenty się nie zgadzają z lightem. No tak, procenty się nie zgadzają z lightem, to prawda. To go. Kolor jest fajny, znaczy... Jasny, nie? Niezwykle jasny, jak na West Coast. Ale tak, żebym powiedział, że ma taki pazur West Coast i no bierze nie. Za gardło, to takie delikatne. To nie, ono jest delikatne. Duża góreczka, ale delikatne. Ono trochę przypomina to piwo, tylko niezmętnione. Aha. Ale piwa są smaczne, nie? Ale piwa są bardzo smaczne. Potwierdzam, wypiłem to. Tu jest więcej słodyczy. To jest naturalne, bo mniej alkoholu wygonionego z tego samego Belgię. To jest po prostu trochę słodsze po tym, tak, wypite, czyli okej, okay, to w porządku. A tak, piwa są, no wiele chmieli jest bardzo podobny. Ja ten Simco, tak?
Więc te piwa są podobne, pomimo innej struktury, innego wyglądu, porównacie obok siebie, no ta sama seria, tak? Jeśli będziecie w sklepie... Już tego piwa tam nie ma. A jeśli będziecie w tym sklepie, nie chcę mu robić reklamy, to podobno, jak mówi pani asystentka, już go nie ma, bo zeszło na pniu, bo było w promce, tak? 8,99. 8,99 kosztowało. Co przy dzisiejszych cenach piw kraftowych jest ceną dobrą. Pa!